iha Parlamentu Nasionál bolu atensaun ba Governu Konstitusionál dasia atu kuidadu ho funu ne'ebé akontese iha Médiu Oriente, tanba bele fó impaktu ba ekonomia Timor-Leste. Atu haree efeitu husi konflitu iha Médiu Oriente durante funu entre Estadus Unidus no Israel hasoru Iraun, ne'ebé poténsia boot sei lori konsekuénsia ekonomia ba Timor-Leste. Funu ida-ne'e, aleinde ke lori krize umanidade ba povu sivíl sira ne'ebé hamate feto no labarik sira barak iha zona konflitu, maibé funu ida-ne'e mós lori efeitu boot ba ekonomia mundiál nian, liuhusi hasa'e folin komoditi importante sira, hanesan ai-han, kombustivel, kria volatilidade ida maka'as iha merkadu finanseira, no paraliza movimentu bens e servisu husi rejiaun ida ba rejiaun seluk. Daudaun ne'e, konfrontasaun militár la akontese de'it iha área terrestre ka aéreu Iraun no Israel nian, maibé mós okupa ona ba rota lojístiku iha Estreitu Hormuz no Oseanu Índiku, ne'ebé durante ne'e serve hanesan rota mais movimentada ba ró sira ne'ebé tula bens servisu husi rejiaun ida ba rejiaun seluk.